Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke sawuthetha ngemeko kaCheslete baphulaphuli. Abanintsi abantu bankqonkqoza bayabuza ukubana ngaba kwenzeka ntoni napha kuCheslete. Ndicinga uba ke ndandike ndayenza ke video yakuCheslete ethi ke lifikile ixesha apho iKaizer Chiefs ke mele ngokuCheslete imveze abonwe ngabantu, ingakumbi angabonwa ngabalandeli beKaizer Chiefs kuphela, abonwe ngabathandi bebhola laseMzantsi Afrika, ngoba ke uCheslete yinzalelwane yalapha eMzantsi Afrika, uzalwa phaa eDurban. Into ethetha ukuthi umfana omdala ke xa ethe iKaizer Chiefs ke yamveza, wazibonakalisa into ayiphethe esandleni, uncedo lwakhe aluphelela kuKaizer Chiefs kuphela, lawuqhubeleka lincede noMzantsi Afrika kwi-future, kumaxesha azayo kwibafana bafana, ngoba ke ekugqibeleni ke ootebogo mokwena abazozimakade kweza position bakuzo, nanini na bawukwehla izinga lokudlala bafune koCheslete ke bawuvale ezazikhala. Osipho Mbule abazozimakade kweza positions bakuzo, nanini na bangehlelwa kukudlala bafune koCheslete bawuvala ke ezazikhala. Lifikile ke ixesha lokubana ke iKaizer Chiefs ngoku mayike imveze nayo uCheslete lo, abonakala into yokubana uphethe ntoni na esandleni baphulaphuli. Okwethe wafika umfana omdala oqala leKaizer Chiefs akakafumana ithuba lakudlala, uzothi ga ngoku akakazibonakalisi okanye akakabonakaliswa nakubalandeli beKaizer Chiefs ke kuthiwa nanku kuCheslete sasiqale samsayina, iplay yokuqala ukusayinwa yiKaizer Chiefs ke kule season elandile emveni ke ukaMonyane kunye ke nale ndodanyana ke yakwamako. Uzothi ga ngoku abakamnikeza ithuba lokudlala. Asisazi ke sizathu ke esenza loo nto, ngoba uCheslete waphuma kudala ku-injury, akasalemalanga umfana omdala, uphila uthe qede. Asisazi sizathu esenza into yokubana ke angalinikeza ithuba yiKaizer Chiefs. Sesenza umzekelo ke ngoku ngelaa xesha iKaizer Chiefs ke ibewina phaa ngeza score sikhulu ngalafo, bekumele uba abantu abanjengoCheslete bafakiwe phaa ukwenza into yokubana ke bake babonakale nabo into yokubana baphethe nesandla. Nasithi ke bangazii-players ekumele zifakwe iKaizer Chiefs xa iwina, ngoba simazi budlala kanjani ke. Siqhele ukubukela ke iigames ebezidlala umfana omdala before afike kuKaizer Chiefs, sizibonile ke zona, siyangqinengene nangenyani into yokubana ke uyadlala umfana omdala. Asikayazi apho kuKaizer Chiefs ke into yokubana ke imeko yakhe izawuma njani, ngoba ngamanye amaxesha iplay iyathengwa yiKaizer Chiefs idlala, ifika ibhideke xa ifika phaa eNatureni, lahleke kakhulu nayo izibone futhi into yokubana ke ilahlekile. Yiyo le nto ekuthiwa ke ngoku make ade anikwe izithuba uCheslete abonaka into yokubana ke naye uqule ngantoni na baphulaphuli. Masimele themba ke lokubana ke Kaizer Chiefs ke yakumnikeza ke ithuba uCheslete. Baphulaphuli ke ningake ningene nanitsho into yokubana ke ingaba lo mcimbi kaCheslete nina niva njani ngawo, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.